Maernmr cawqdeuq yawqghaq navluf-ur baenae nuisar of luf laer dawqcawq puq-eu ma. Nymq-mr ngar khaeqnaeq dawqmawq dawq-oer tiq hmq jar nae parbi narhaq maqsiq arlawq. Nymq-mr ngar dawqmawq dawq-oer hmq maqja siq khoer, ngar nawmaf-anr baenae tiqdawq narhaq mawf jeq jaev nya ler. Nawmaf-euq aqda aqma aqyawfmaf-euq yawkaq tiqghaq tsawrmyanr tiqghaq kur-eu nawmaf gaqhaw maqlor. Ngar nymq-mr huiq lar-euq khawfni, ngaqma ngaqda tiqghaq tsawrmyanr tiqghaq kur-eu maqgaqhaw-euq siq. Arnyamaf aqkaq zaqdeuq miqzaq khoeqjir khoertav tiqghaq tsawrmyanr tiqghaq aqjeq mirnae maqkur cif-a laer, nymq-mr ngar dawqmawq dawq-oer hmq jar nae bi narhaq mar de. Dawqmawq dawq-oer hmq ngaq de ngeur nar, nawmaf yawnyir ngae khawfni, aqma aqda maqngeur ngaq de nar, aqpiq aqbawr deuq nae ja-euq gar gaqhaw-eu paq. Aerkhawfni, nymq-mr ngar khaeqnaeq tiqpov jar nae parbi narhaq khof mar de. Aqyawf-euq tsawrmyanr ngaq de ngeur nar, aqshanq arshanq miqzaq laf-euq Arhur ba, naef hawr-eu tsawrhaq tiq nymr lafkhoer jawr ngae, aqli zaqguq tiq ghaq miqzaq maqlaf ni, yawqnan navluf lawrbaq ngaqshaq ngaqder taef-aer povdzaq povdzaq-aer jawr-euq mae jeq. Tiqnan keuvlar ngae, aqli khoerghaq ghaq dzae-ir ngae, tiq mawr-iq maqdzae mi laf ni, khaqlo lobur tiqsiq of ghawq of lar-euq mae. Khaqlo lobur khoersiq ghaq aqgeu paw bidzae-eu khawf, khavlaf khof taef-aer par-anr khof lar-euq mirnae, aqyawf-euq baerjur khaqlo-anr dan-awr ciqceuq taq-euq mae. Yawqnan yawq aqli khoerghaq yarngae ir ghawr of lar ngae, irkanr mrmyawq mrluiv jir ghawr yapyawr yajur taq-euq gar gha mawr-euq mae. Puzaq deuq-anr aqli khoerghaq aernaeq-eu, Ngaq-euq irkanr-anr mrmyawq mrluiv le-euq aqsur ghaq le. Ngaq-euq irkanr-anr mrmyawq mrluiv le-eu jawr nar, ngaq nae shaqtae mi taq-euq yurdzaq le yawq laer aernaeq-euq mae. Tiq ghaq-iq maqngeur, yawdzer dzer mawf-euq nymr-anr aqsur ghaq ur-ir naeq nmr laer naqgha-euq mae. Khoerlof-aer ghawqmya nan jawrkeuv laf ngae, aqli khoerghaq yarsmr ir-eu geuf-awr, guiqma khoertav gawqpu yaw-anr urle ghawq khoeqsho-euq mae. Mqcif mqtaw tawle ngae, aqyawf nae ciqceuq taq-euq baerjur khaqlo-anr nae pidi pyur ghof ni dm-awr, irkanr mrmyawq mrluiv le-eu gar gha mawr-euq mae. Khoerngae jawr, aqli khoerghaq tsawrkar-awr, Nawr aqsur ghaq le, aqgeu gar jawr le, aqsur ghaq-eu zaqmiq le, tsawrmyanr aqjox kur le laer tiqjeq sar-aer tiqjeq narhaq-euq mae. Aqbur khoerghaq aer-eu, Ngar-aq, nawq nae lawrbaq-anr ov khof laf-euq khaqlo khoersiq ma. Nawq-euq irkanr-anr ngar urkeuv lar-eu baqdanae ngar maqof ir nya-a. Daef khawf nawq-euq caw, shir khawf nawq-euq naeq pyeuf-eu mae. Nawq-euq nymrdanq geuflar ma aer-awq. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, tiq ghaq-iq maqaer dov khof naeq-a. Ngaq-euq tsawrmyanr aerdov shaw ngaq de ngeur nar, nawq naeq-aer tiqkawv lof-aer tiqzir maqgha jawrbof gha laer aernaeq-euq mae. Tsawrmyanr maqsiq nya nar, ngar nawq naeq-aer tiqkawv lof-aer maqjawr peuq nya. Ngaq-anr aernaeq laf yawq. Aqcawq-anr maqja maeqnaeq laer aer-euq mae. Aqcawq puq-anr hawqdzaq jirdawr guvdov gar ir ngae, taq aernaeq de laer aer-awr, uirlanq zaqmiq lanqtsir lanqdav laer myanrtaq-euq ma laer dzawr maeqnaeq-euq mae. Miqzaq maqlaf ni jawr-eu aqli zaqguq heughaq muiqdui dui-euq aqbur tiq ghaq sheuq taq-euq gar gha mawr ngae, puzaq deuq nuikhanr maqshir ni pyeuflar-euq mae. Nawq-euq miqzaq-euq tsawrmyanr aqjox-aer kur la laer aqcawq narhaq-euq khawf, tiqjeq-iq maqaer khof naeq ni jawr-euq mae. Tiqnan-aq, aqcawq oermr bar gar ir ghawr, jirbaq dawrdawq-aer shaqzir zir cae cae-euq mae. Aqcawq aqyawf-anr shaqzir zir-awr aer-eu, Tsawrmyanr maqbaw-eu zaqmiq-a lor. Paqzaq maqbaw, manrdzanr maqbaw-eu miqlor-a lor. Tsawrtsaq maqtsov cif-a lor. Tsawrmyanr maqkur cif-a lor laer, tiqjeq sar-aer tiqjeq shaqzir zir-aer narhaq taeqtaeq-euq mirnae, jirbaq yaeq-euq lafkhoer, uirlanq zaqmiq lanqtsir lanqzav laer kur-eu mae laer aerdov laf-euq mae. Aqyawf shaqzir khoerlof-aer zirdov laf-euq mirnae, aqyawf irkanr-anr ircuf taef-aer danqbyan lar jir-euq mae. Aqcawq khawqdzaq jirdawr buidov gar ir ngae, ngaq-euq tsawrmyanr taq aer naeq de laer aer-eu khawf, nawr maqnarhaq ni aerdov-euq mirnae, tiqkawv lof-aer tiqzir maqpar daefzir nya-eu nga. Aqkar tiqnan ngar maqjawr ngae, kuirdawq heukhanq tsaqler-eu ghaq naeq-aer jawr yaf yawq. Uigeuf hawzeu ghawrdov naeqlaf sher laer aer-awr, uigeuf hawzeu ghawrdov naeq ghaq-eu naeq-aer, khoergar nae urbyov ir-euq mae jer. Teumirnae aqdui aqkaqzaq deuq iqnan keuvni, yawqha-euq miqsawr jirzaq-euq tsawrmyanr maqkur-aq. Kur ngaq de ngeur nar, uqduq pyur navlav bani tsawrzir maqgha jawr shir-a laer dawqdaq daqtaq-euq mirnae, miqsawr yawzaq tiq ghaq tsawrmyanr tiq ghaq maqkur ni, yawzeu bawbaw-aer daefka jawrka le-euq mae. Iqnan ja-eu nar teumya taef mar de, yataf nan aqshanq arshanq marnyir aqjox geur-eu tsawrhaq tiq ghaq laf nga laer jar nae parbi narhaq mar de. Yawqghaq navluf poeqpiq dzmq khaeq nae nuisar of-eu. bishar-eu